Yeah, tuuli n tiɛha ni puhi ka paɣa pam tiɛha ti zaa sa tin ku bɛni niŋdi shɛli ŋɔ maa you get to support the artists and also northern Ghana too. So n tiɛha ti ni dee kpaŋsiri binyɛri shɛŋa ti ni niŋdi ŋɔ dini n duhiri Dagbaŋ maa yuli. So n yɛn puhimi ka paɣa viɛnyɛliŋga for this particular laa ti ni niŋdi shɛli ŋɔ. And then a kana ti lahi taaka program maa n tiɛha numbers maa I think is enough because Ataaka first time m bɔŋɔ and then a kana ti lihi n tiɛha Ataaka ka zuŋɔ dabisili ŋɔ ka o be industry maa puuni about 15 to 20 years n bala maa and then so many people have been calling on Ataaka to come and stage a show and then niriba pam ti ni ninvuɣ shɛba ban mi show yɛltɔɣa ti yi mimi kamani di saha na bi paagi domi before ka a yɛn niŋ show di tumi ka a mali daliri reason to do that particular show and then the last 5, 6, 7 years tiri bi nyɛri Ataaka tin pa nyɛ o saha ŋɔ shɛm kamani o pa kana with an album, album maa ka yila nim maa zaasa viɛla bi yɛli ni o bi diri pira ka o pa yɛri nɛma viɛnyɛlinga ni o ka nimmohi ka o pa niŋ relevance ka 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 ku niŋ nimmoo viɛnyɛlinga. So a kana ti lihi kamani program ŋɔ din maŋmaŋa, I think man ni nyɛ namba nim maa shɛm maa n suhu bi paligi, not because di bi kpe, but bin yi criticize Ataaka ni o bi niŋdi binyɛri shɛŋa maa o kamani n ti niŋ din nim zaasa ka niŋ pani, so di di tu ni paaki o ti feel the 360, but the numbers are okay, yeah. So yeah, like n bɔm na scoop out problems or be a nyɛ ka o first time maa bin shɛŋa din diba bi show ŋɔ maa din ni din ka ya ka ya din nyɛ first time maa din diba show. Yeah, so I think first time man say o ku make la regular mistake shɛŋa every first time trial bin make ra dini nyɛ kaman dabiɛm na molo mi. So dabiɛm yi molo maa, a nyɛ ka o vo artist nim maa niŋ knowing very well that bi zaa ku tooi diɛm. Man ni calculate artist shɛba ban biɛni bi di ku mali kaman 50 to 60. You see, bi zaasa ku tooi diɛm 2 days gba bi ti yɛn ni dahin yini, you understand? And then a tom kana ti la, apart from that, the same timing issue maa ka ti zaasa yɛra, and then di ti niŋ ka bansi zoogi de bill maa zuɣu di tumi ka a minimize time shɛli bin yɛn diɛmda, but a ni tooi nya ka MC duna n ti delay the time ka artist duna n ti bɔra ni o di o diɛm kamani 5, 6, 7 songs. Actually, 2, 2, 3, 3 is enough, you understand? So a kana ti lihi lala particular mistake nim maa nyɛli ti ʒiya ŋɔ tiri chɛ bɛla ni di ŋmɛ Ataaka na bi duna. Ataaka ni tooi ti yɛn duna ka sokam zaa kuli bee ka majority of niriba maa kuli bin kana ni bi nyɛ so maa bi bi nyɛ o. So next time I will add that they should work on that, yeah. All right, ti nyɛ ka n yam niŋ busy pam, so for now ti puya ka pa for this small time shɛli a nyɛ ti Aba, aba, ti puya pam. We really Ampa, appreciate. Ampa, ampa. Ti ya nyɛ sa. Ampa, ampa. Thank you so much. Like tum ni tum bir ka zia n bor nim to heaven. Come on, how?